Pasang. Ini buat tutorial ini. Oke. Repair pompa hidrolik model cumi-cumi. Kontrak enaknya kalau udah dipakai membernya gitu. Masang plat. Iya kalau rame ya kan. Cuma lihat dari pelabuhan doang. Pajak gede di pintu. Kita bikin aja men model gitu pintu. Model lagi dibuat ya. Ayo taruh. Lepas pelan-pelan. Kecopot. Lock pin. Kenapa sih? Nggak usah, pasin aja lubangnya. Ntar tinggal jatuhin. Oke nih kunci L. Bang aja kemarin. Oke udah kepasang ya lock pinnya. Mas gitu nah. Iya. Tuh lewarin. Itu dulu tuh simnya. Nah itu di atas snap-ring. Press. Ya tinggal di press. Toolnya mana ya? Ini tool bikinan nih. Selanjutnya tinggal di press menggunakan tools bikinan.